Hola, buen día. Soi MC Lepon y te mostraré el qué foi sobretot entre ista cuarentena. Check! Hola de nuevo. Foi a mayor parte d'o mío tiempo fendo ejercicio. Chuego baloncesto, voleibol, badminton y devanto pesas y practico o mío autodefensa. Me canta fer ejercicio y ye important mantener o tuyo cuerpo saludable entre iste momento de crisis. Maximiza cada rincón d'a tuya casa a la tuya propia avantalla. Dios bendiga, que vaiga bueno. Hola, me digo Adric Fernández, soi estudiant de a Universidat de Santo Tomás, de o programa de Ciencias de o Comportamiento, actualment P2 de o maitin. Sí, pues, tengo sueño, pero ixo no em impedirá chugar un d'os míos chuegos favoritos, Minecraft. Habría d'estar fendo un d'os míos quefers, pero ye masiau tarde y no puedo concentrar-me en lo academico en este momento. Asinas que continuaré con esto. Como puede perder-se entre horas en este chuego que bueno entre a cuarentena. Puede chugar sin conexión u en linia mientras soi activo. Entre esta sesión, as 3 de maitin, más u menos. Hola, soi Jamaica Reinaldo de One Best One en la Universidat de Santo Tomás. He de amostrar o que foi entre a cuarentena a millorada de a comunidat. Vámonos! Dimpués de despertar, miro a o techo por un rato y me devanto y me apanyo o cabello. Me lavo o cara y baixo pa almorzar y dar-le chantada a o mío can. Dimpués de l'almuerzo, voi a la cambra de a mía chermana y me ducho. Veiré una serie por a resta d'o día. A vegadas, a mía chermana y yo femos merienda pa la familia. Dimpués tornaré a mirar en a mía cambra. Después de la cena, subiré, me lavaré la cara y me lavaré los dientes. Veré nuevamente hasta que tenga sueño. Hola, ye Jilin. Yo vivo en 2228 Calle Dalaga, Tondo, Manila. Yo tiengo 19 anyos, pero ixo no ye important. Soi aquí pa recordar-les as actividades. Nusatros tenemos el organigrama pa pasar a o profesora Crisma. Nusatros tenemos el asayo comparativo pa pasar a o profesora Milros. Por seguir, hemos de pasar o video pa o profesor Marco o viernes. Ixo ye tot. Que tiengas un buen día. Hola. Soi Arishon Vincent Di Francisco y soi adormiu. Dende que principioi ECQ, aduermo 25 horas a o día, 8 días a la semana. Doblo o tiempo y o espacio pa dormir. Cómo lo foi? No lo sé. Por qué lo foi? No lo sé. Ha pasau una eternidat dende que salí d'a casa. Vier a televisión ya no ye divertiu. Y amai, usar l'ordinador pa treballar, treballar, treballar. Asinas que solament aduermo. Soi floixo? Soi floixo? No. Me fa goyo clamar-me un sonyador. Sí. Un sonyador. Sonyador. En estié.